Taklaini madhyamik wngkhario 92.6% manwi pass khlainai bukhuk Gopimala Tripura no kha kaham yapharikha TSF South Zone. Kokti salo TSF ni adongrok bukhuk Gopimala Tripura ni nogo thangwi kwtwi risa tei rang chubachu bo khlaikha. Aro thangwi manjagwikha TSF Central ni Joint Secretary Mahatma Tripura, Bijoy Tripura, Daniel Tripura, Norojoy Tripura akosong. Kha kaham yapharmani logi logi bwskangni kuchuk rwng swrwngthani chubachu rwnai hwnwi bo kok rwkha. Chwng hatini puila no hambai ma rwjak chini media person no, chwng khai coverage khlaimani bagwi. Chwng oha chini South Zone TSF ni phaisingtwi chwng tini phainai chini sister Gopimala manani bagwi. Bini success no twi chwng kisasa appreciate rwnani bai phainai. Jate future ni hai success bo teibo tubu thung hinwi chini borok dopha bisingtwi bo joto sinijak thung hinwi chwng tini kisa phaibai mala phainani. Chini bising phaijak chini TSF South Zone ni chini president, chini takhuk Mohama, tei phaijak chini secretary, chini takhuk Bijoy, tei ang sak baithang treasury Daniel, tei tongo chini takhuk member, chini Norojoy, takhuk Norojoy Tripura. Alai chwng phai tini malai phiya chini sister bai, i Sabrum Reyo, je jaga rok tongwi, bini study khlai mani se jaga o. Alai bini twi chini kisasa, chini president, bini kok kwchak narwk lahanai, bini satok. First of all, thanks chini press media no. Chwng tini belai no tamon tai as a South, chwng belai proud chini sister no twi, because tamon hinai swk kwrwi nukhungni tamon tai tini bo success wngkha chwng, tamon tai ekdige santal miracle. Chini South Zone, TSF South Zone ni bisingtwi chwng just bini love of token, chwng chini kosasa chwng hamjakna bini thani yaphar phaio. Boni baino chwng chini prayer tongnai, bini future life jate phainai bwskang salo success wngna thung, teibo aro kuchugo kama thung, omono chwng naio bini, chwng kwbangma khorok swlaimani bisingtwi bo saha. Bini aim in life, future o doctor wngnani. Yes, tamon tai bini dedication, bini je uansukmung, je bini future aim lamani bo success wngthung, chwng sob somoi bini proti chwng prayer tongnai. As a TSF hisabwi chwng tamon tai sob somoi emergency hindi, sob somoi chini South Zone lai bono help khlaini bagwi chwng asa rwnai, help khlaini bai chwng jesuk phari chwng chubai tongnai, in a continue tongnai, chwng tini bai haiya, chwng continue tongnai as a TSF bo student wing, student ni bagwi and chini borok dophani bai chwng samung khlai tongo, oboni bai chwng chini sister no sob somoi chwng chubanani bai chaituknai. Chwngno hambai, chini press media no hambai.